Dengan bismillah kisah lorawe lon karang cae mamengan lukit kubah jamunyo jenta golage letan buganye ulem apin anu tulo blang garang bukolle anu tulo gle di mesutap dip lupa tagura donya kake urung le jahe raya ngon ubin teta dengar pungo bukolle sampai dalam gle di pubon masyid ramai melumpah jarupah jahe donya ake hae le tawin menan ke bago jino adulahe lehu buah jahe tak tegah megrian meraja lela di bineh pante di jak merabe mecutin ayah ngon poman le pike anak merabe raya ngon ubit muda ngon dara rata sagombe kajun bujahe mantong anak min le anu dara kaji basabe tiap urotan prem lahir tak dirayung di bakdung sabe likut honda tan prem apin bak piyo canda cit kana kafe rata sakape hanale megrit punyang tawa selera hati jus ngon Nescafe kue tebulian bak piyo jem iya pelupia hate wo bineh pante kahe cemutian mewayang senda gambar HP senang bukan le bak badan lekin menan pekadun jamun kake rata sagawe tak ubah magrit le manusia ka hitam hati menyebut jahe bagah talekian tuhangan muda jamun ka ake menyebut ganye hanale ubit anu luar nikah lepas lelahe hubungan bake yoh gohlom gatim katrok bak masa dunia kake melomba jahe rayangan ubit nyebut agama sang hana mukre menyebut jahe bagah talekian anak bolotong jagong di pajo hana soparo lampoh to gunung kubit kaganye bajahe gado melumpah sungguh agam ngon inong makanan harum jamun nyaw katro nyotan ketan ho kajadeh kenong dak nanyang halu diku puji o harum ngon mukro cit tenang mantong rame nyang galak bak buat penyang roh rame nyang pajoh atra mulangong rame nyang muhun bak buat nyang beko asai nabungko laju terimong harta riba rame urang trok rame nyang pajoh hase peng bungong rame nyang galak borusa tubo rame urang blor setan tamong belum agama hanalam tubo harum ngon mukro hana potanyang ilmu hana kira punyang ro moral pilayo iman hana kong getanyo insan iman bek luro te salah bloh bela zanta dong ban kasilap mengucap sungguh ingat harakan be agam ngon inong bak bonyang yud kajud tapi yo bek lerakan be pikiran bingung ingat ke dosa nuraka pajo vingoh gerbo dalam belangong
Etno kahase caelon putro di dalam rada batlon yang bingung menyona salah mengarahkan bo tawa dengan jio agam ngon inong